Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman semua, apa kabarnya hari ini? Nah, hari ini saya mau berbagi ya. Jadi hari ini tuh saya kaget banget pas sampai ke samping rumah. Jadi ini tanaman tomat saya itu habis ya teman-teman, semuanya pada patah. Jadi kemarin sampai tadi malam itu hujan lebat banget disertai angin. Jadi ini sebenarnya saya tadinya mau ngasih pupuk ya, tapi karena patah tanamannya, jadi ini saya terpaksa mau pindahin ke bawah. Jadi mau disangga pakai kayu. Jadi sebenarnya ini sudah saya sangga juga pakai kayu ya teman-teman, tapi ternyata karena sudah berbuah, buahnya itu berat, jadi mungkin batangnya juga nggak mampu menopang. Kita tahu juga ya, untuk batang tomat itu kan lembut ya, sementara buahnya itu berat. Nah apalagi ini kemarin itu hanya ditopang dengan kayu kecil. Jadi emang saya juga yang salah ya teman-teman, karena 1 minggu terakhir ini saya sibuk juga di kantor. Terus kebetulan ini yang jagain anak juga lagi pulang kampung, jadi semuanya saya kerjain sendiri di rumah, dan Pak suami juga lagi di luar kota. Jadi karena ada kerjaan gitu, jadi suami nggak ada di rumah. Jadi ya kayak gini ya teman-teman, tapi ya udahlah, nggak apa-apa, mungkin belum rezeki ya. Jadi tadi itu banyak yang patah dan buahnya itu pada rontok. Jadi kemungkinan itu patahnya udah dari kemarin sore ya, karena hujannya juga udah dari kemarin sore. Tapi nggak apa-apa, ya udah, mungkin nanti kita tanam lagi aja. Ini saya coba pindahin, semoga masih bisa hidup ya. Nah ini saya pakai bambu tadi, ini saya tancepin di tanah, kemudian saya ikat aja seperti ini ya teman-teman. Berharap ini bisa membantu, tapi sebenarnya ini dahannya udah patah ya, jadi semoga bisa nyambung aja dan bisa minimal buahnya sampai matang ya. Semoga aja ya teman-teman, amin. Nah ini saya kerjain dulu ya, semuanya mau saya pindahin ke tanah untuk yang udah patah-patah dan masih bisa diselamatin. Oh ya teman-teman, jangan salpok ya sama yang lagi narik-narik kursi itu, biasa ya teman-teman. Jadi kalau emaknya sibuk, anak-anak juga sibuk ya, seperti ini ya. Jadi kalau saya di halaman ya, anak-anak juga ikut di halaman. Nah ini kebetulan yang kecil lagi tidur, jadi ini hanya ada si abang dan si kakak, tapi kakaknya nggak ketangkap kamera ya. Nah itu si abang lagi main ya teman-teman. Jadi ya kayak gitu ya, dia itu suka main, ikutin ibunya kerja. Nah jadi kayak gini aja ya, saya pakai tali rapia yang diikatkan ke bambu yang tadi saya potong-potong ya teman-teman. Jadi sistem penyelamatan saya hanya bisa seperti ini. Nah lanjut, untuk yang di atas rak yang masih kokoh batangnya juga saya ikatin. Tadi udah saya kasih kayu juga ya sebagai penyangganya. Semoga ini kuat dan bisa tahan sampai panen ya.
Nah ini dahan yang patah, ini benar-benar patah, nggak bisa diselamatin lagi. Kalau yang lainnya itu masih sampai patah juga, tapi nggak sampai lepas kayak gini. Jadi harapan saya nanti setelah saya ikat-ikat nanti bisa nyambung lagi ya, minimal sampai buahnya merah ya teman-teman. Nah lanjut, ini saya mau tambahin dengan tanah yang udah saya campur dengan kompos. Jadi kayak gini ya teman-teman, kalau misalnya kita tanam di pot ataupun di polybag, jadi harus sering-sering untuk ditambahin tanah dan kompos atau pupuk kandang ya. Tapi ini saya juga nggak tahu ini masih bisa selamat atau enggak ya, minimal saya udah usaha ya teman-teman. Jadi semoga ini masih bisa hidup, masih bisa merah nanti buahnya, amin ya Allah. Nah sejak tadi saya sampai lupa untuk nyapa teman-teman semua, apa kabarnya? Saya doakan semoga teman-teman selalu dalam keadaan sehat walafiat, dilancarkan segala urusannya, dimurahkan rezekinya, serta selalu dalam perlindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah lanjut teman-teman ke video. Jadi ini mau saya tambahin tanah semua, jadi semoga nanti akarnya masih kuat ya, nggak sampai mati lah ya. Jadi ini saya tambahin tanah yang sudah dicampur kompos. Oke ini udah kelar, lanjut saya siram-siram sedikit ya. Jadi ini nggak disiram banyak-banyak karena udah disiram juga sama hujan ya. Nah ini teman-teman, ini buahnya yang masih bisa diambil ya, yang lainnya itu udah masih kecil-kecil, jadi udah nggak bisa diambil lagi karena masih pahit ya kalau kecil-kecil. Nah oke teman-teman, mungkin sekian dulu ya video saya, curhatan saya hari ini. Ternyata sedih banget ya, tapi ya udah nggak apa-apa, nanti bisa tanam lagi. Semoga ini juga masih bisa selamat ya, karena buahnya ini banyak banget sebenarnya, bunganya juga banyak, tapi ya udah, kalau masih bisa selamat berarti masih rezeki kita ya. Kita serahkan semua sama yang di atas. Oke saya pamit dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.